Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti sindizalola ana achosedwe ku sukulu chifukwa cha fees. Pano tikulimba ife ma MP kuthandiza pang'ono timabasale apo ndi apo kuti ana aphunzire. Palibe chimene anakwanirisa chimene chinachitika. Lero zomvetsa chisoni, Adimaki yafera m'manja mwa Kongeresi. Adimaki nayamba nthawi ya Samunda, Kamuzu wayiona, Bagiri wayiona, Maremo Mzima ose mutendere Bingu wayiona, Joyce wayiona, Profesa ayiona, koma yafera m'manja mwa ndani? Mwa Chakwera wamaliza Adimaki athu, anthu akusoko kagula chimanga chochipa, anthu akusoko katengera fetereza, zonse zija mene timachoka mboma. Adimaki ili muchimake, kunali kumene kuja kunkhokwe kozaza chimanga. Pano pitani kunkhokwe kulibe lothumba limozi, akukapangira koza NRB momwe tazisunga kuchimanga. Pali nzeru pamenepo? Makadi ya NRB makambangira munkhokwe, maplani atera. Koma chimene timafuna tinene ndicho kuti abale yanga, pechepeche mwa njovu supitamo kawiri. Mapirake ikuponda mmene tazunzikira 4 years ndi Chakwera, ndiye tikampase 5 years ina tisamukatu m'Malawi muno, tifa mapeto ake. Lero ndikunena pano anayesa kuti agulitse likoma, tinamugwira wachita manyazi wangokhala. Zanali watumiza anduna ake akunkuyu kumakalandira mapu a Malawi, nyanja yathu atayidula, Tanzania yatenga. Sikuti ndingonena zili pena pali amene muli ma social media mukuziona. Nyanja yathu leki Malawi pano akuti leki Nyasa, Tanzania yatenga. Tindi president ife, tindi msogoleri kunoko ifeyo, ati tukwanisa ati mangeso masitima opa kumangidwa ako. Ndende zinabwerera anthu simukhala galu mene muti. Ngatakufuna tikalowe mutikatani? Tikalowa komanso iwo chaka cha mawa akatani? Chifukwa zimene akupanga tikuziona. Kuba kumene kuli mboma pano kwafika posauzana. Akungo basi kungumango gawana china chilichonse. Akuziwa kuti kwawo kwatha ndi akubano mwake alesi. Madiru awo onse kuchita kwaziwa kuti apa waja uyu. Apa waja wambira wamkuluyo, mwana wake, mpongozi wake, azibusa azinzake, asembulesi, ndikuwaziwa. Tadekani, sikale yayi. Abweza asanza zimene zija. Ine chimene madana nacho ine ndi munthu kukabera Malawi. Munthu ukamujera munthu osauka. Chimene chocho ine sindizalola pa moyo wanga. Olo kuyika moyo wanga pa njanji ndizayika. Koma sindizalola kuti munthu akuponderezeni inu abale anga. Sindizalola. Chimene chikwenera chibwere kwa inu, chifike kwa inu. Chimene chili cha ine chikhale cha ndani? Zimene makhulupirira ine. Sikuti tu ku parliament kuja azinzathu aja samatha kulankhula. Munthu pofika kuwina MP, munthu amene amatha kutani? Pofika pawakopa anthu akwawo kumvotera, munthu amene amatha kutani? Mu parliament muja amakhala peifaja panzi asamwa pa mmero pete. Ine sindizalola, ndipo sindimapanga zakonswese yanga yokha iya. Chifukwa ndikudziwa kuti ndikachoka pano, ndikachoka kupita ku Lilongwe kwawo kwa Malembo kwenikweni kwa Nyauko, anthu akuvutika chimozimozi. Ndikachoka kupita ku Mzimba kwenikweni kwa Gotani Harako, mpaka lero anthu sanandireferereza. Ine ndikati ndikayendere kuti ziyende, akuti ukayendera chifukwa chani. Ine ntchito yanga ngati MP ndionese
ndiye ndizikamuuza munthu woti ndikumuchita suspect kuti ndokuba, ndikamuuza kuti ndikubwera nzakugwire, ine usiru umenewo sinimapanga agotani. Usiru umenewo ndi Sulemani musiye. Ndikunena izi chifukwa tili pa live apapa zimene zikuchitika pa tili pa live. Ndikudziwa kuti agotani akundionera, ngakhale achakwera wakutani achakwera yambani kupakira. DPP we mubwerere ku challenge mukalape zimene mwapanga anthu awa. Sinu mbusa iyayi, ndikumvana, koma zokuti akamukhululukiranso kumeneko Mulungu ndikukayikaso. Waononga kwambiri munthuja. Koma ifeyo ngati DPP tikudandaula. Ku Blantyre makampani timawerenga dzanadzanali 36 amene achotsedwa ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Good example ndikupaseni ena anu malowa town. Mukamapita ku Blantyre City Council mupeze chinyumba chachikulu kumanzere kuchokongola. Angochimaliza kumene achicholembaso kuti Makra a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika anaona kuti Makra ikhale ndi nyumba ikulu yake maofesi ake manga chimene chichi. Koma akungochimaliza akuti ya chakwera kuti musalowe mmenemo, mupite ku Lilongwe mukapange renti. Cholinga atipweteke ife anthu aku Blantyre, chifukwa azibale athu amene akugwira ntchito kumene kuja ntchito zathera pati makampani 30 chakuti ndi anthu angati achosedwa ntchito. Pano ndikunena pano anthu 4,500 chakuti anachosa ntchito ku Adimaki mwachipongwe. Anthu akuzunzika mpaka lero opanda ulo chindapusa kuti pang'ono pokha mukaone koyambira. Ayi, amene ndi mtsogoleri koma kuti ndi mbusa athu. Ubusa wake wa feki, ubusa wa feki. Ine ndimanena nthawi zonse kuti anatiuzanso Professor, government is serious business. It's for big boys. Not in Nyamata amene amanyamula makatoni kuchipiku sangaendese boma asaza kunamizeni wina aliyense. Ndikuzani munthu wa silangi wotola akamala nkhulu apa inu simmamva. Itsanana mmamva chani? Mmamva chani? Mmamva chani? Koma muli ndi njala amene atithandiza azipita. Asatichite bulemu ife iyayi. Tinampatsa boma kuti yeserako zankanika yekha asanamizire wina. Chimene chammaliza kwambiri mistake tikaona ngati anthu achasintha chikangawo. DPP we zoona ma vice president ako azingofa ako wekhatu azingofa. Ngozi zosaoneka bwino, imfa zosamveka. Mmene anavutikira m'bale wanga Sidiki Mia kuluza china chilichonse kuti chakwera awine. Chakwera osapita ku maliro a Sidiki Mia. Ndi munthu ameneyo zanali mmene anavutikira Chilima. Zanali akudutsa pamene panafera Chilima, akukayima pamene panazala kamuzu mtengo ndikumajambulisa ndi bebi yake ichawe. Amamva bwanji muntima mwa akamakhala abusa? Mmamva bwanji? Mmamva bwanji? Nkhanza zitasiyani koma tikuziwa simungasiye chifukwa zili m'magazi. Amanena kuti fisi ndi fisi, ndiye taonera inuyo
Koma Malawi atopa nanu, chaka cha mawa akufuna profesa abwerere, adadi, atikonzere zinthu, tizikwanisanso kugula nima bwinobwino, tizikwanisa kugula mafuta ophikira, mitengo yathu yakale ija. Zomvesatu chisoni. Anthu akudya chiteze, anthu akudya nyika, anthu akudya mango a boilo, akauza kuti mukafuna fetereza mukagulitse matumba awiri achimanga. Anthu akhale ndi chimanga ndebwenza akudya nyika, akhale ndi chimanga ndebwenza akupulula mango osakhwima. Mutuma muli nzeru koma, mutuma muli utsogoleri. Useless. Useless. Ife kuno bwana director tagwirizana. Ndipo ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu m'Malawi muno, ine chipani changa kuno sindizachichitisa manyazi. Chifukwa ineyo ndikamayima kumene kuja ndikumazikunga ndimadalira anthu awa. Kutero kuti anthu awa tikuchita kugwiragwira. Ndiulule pano. Tikuchita kugwiragwira. Anakonzeka awa amafuna ayende apite kwa DC. Akauza DC kuti musatizunzire MP wathu ku parliament. Akapitiriza ndi asiya. Ndi asiya. Koma anthu aku Blantyre City Southeast sukuti azangopita nkubwerako bwinobwino kumeneko. Kukavuta koopsa. Ife situlola zopusa. Ife situlola zausiru. Chimene akufuna iwowo kumatiopseza kaya kuona ngati kuti ife tingamatutumuke, tingamututumuke chakwerene. Iyayi. Ndiye sopano tagwirizana. Tukapasa voti athu adadi kuti akonze zinthuzi. Tukapasa voti athu wina aliyense amene ali makaka achimanga folo. MP, kansala, koma poyambirira atatu. Chimene manena kuti ndife odala ndi chani? Constituency yetu yatulutsa National Organizing Secretary. Koyamba chibadwire nzikoli. Mamvesesa? Komanso ndikutsimikizireni. Lerolo Mulungu atisunge moyo. Constituency iyi chaka cha mawa kutulutsa nduna yayikulu kwambiri. Ndikuzani abale anga. Tilamula. Mukumvesa? Ife tikhala patsogolo. Tiona kusintha. Tisafoke. Tisaope. Tigwirane manja. Chipani chikhale intact. Support ya dati ikhale 100%. Support ya ine ikhale 100%. Kuno zabwino zibwera. Tikayamba kuwerenga zituko zimene ndapanga ine 4 years. Ndikuposa ma MP atatu onse ambuyo. Koma chimene chikusangalatsa kwambiri ndichokuti constituency no ayichepetsano sopano. Fatika werengera ku Soji uko. Bangero governor na manga school standard 1 mpaka 8. Pakapeni mabloko awiri. Panamame mabloko awiri. Kukwale maza kuchoka Mphiri kwa basa anthu aulere. Sewochoka pa misesa kafika mpaka na ukatulukira ukapeni. Ndapangako zinthu zambiri. Police unit. Bwanji zimene zijerekana khala kuti zikuchoka mpite zonse zichita pandira kunoko. Ndi pamene tili sopano. Fa constituency yatani? Yachepa. Muone 5 years kubwerayi zinthu zimene tapanga. Tikupanga zinthu. Tikatha posedwa apa tikhatu segula chipatala chokuti mconstituency muno sichinaonekepo. Pompa apa panachamba. Azimayi muzichilira bati? Ndio sati tizingoswana atu ya. Bakhale discipline. Ndikufuna kuti ndikamayamba term ya chaka cha mawa tikawina. Ndikufuna kuno ndimange technical college anyamata wakusowa zochita. Ndifuna tikhale ndi technical college yathu. Naona ine masomphenya a professor adapita Mtalika.
ananduza kale kuti yako ndakusungira ndizayamiranso kwa iweyo. Ndikumvana anyamata alizapasa zochita asamakhale akupempha iyayi simati chosaulemu maso efe ngati atsogoleri anu zimatipweteka tifuna muzizimira panokha. Pomalizira dzuwa likupweteka tizipita. Pomalizira a director ngakhale tikuti chipani chili 98% tasiyapo 2% kandi 1% imafuna izikhanga yosokoneza chifukwa cha jera lawo chifukwa za kama ziziwa okha chifukwa ineyo ndikanakhala kuti sine MP sikuti kuzichemerera tuya koma kumene chilungamo mfuna ndichite kupanga yani mfuna nditani ndikuziwa pali machamani ena osokoneza tikuonani ubwino wake timakuziwana ena anu zulozuloli manamizana ndi lambo wanuchi kuti muzandikire mankhwala pa gate apo zulozuloli sindikutchulani mayina chifukwa ndimakupasani ulemu koma inuyo mayinu nokha muzipasenso chani mukamuuze lambo wanu akupasirani mankhwalayo kuti Sulemani ufuna kulimbana nayeyo ni mwana mmulanji. Sapito emanenedwa ajene nafika ndewo achepa ndikuziwa kuti amadalira nyanga koma paine wachepa kwambiri. Mukamuuze kuti Sulemani amakhala pa nyumba pake kumamwati uku parliament nkuima chifukwa cha iyeyo. Nde ineyo nde iyeyo ndi ndani? Ndi ndani? Asalimbane ndi ine. Inunso mmafuna kutenga mankhwala anu kaya mabweresa kaya chani zilibe ntchito kwa ine zimenezi. Ine ndakuwuzani bodyguard wanga mkulu ndi ndani? Simunditha. Chifukwa mukuopa yamanja mukuziwa kuti ndikung'amba. Mukabwera pa ground mwachepa kwambiri. Komanso chikumvesa chisoni ndichokuti inuyo muli pano ngati a TPP. Timakulandirani ngati abale athu a TPP. Munthu mukulimbana nayeyo anatisiya kalekale. Ngati akupanga kampeni drama ikuchokera kwa chimwendo. Mukuziwaso inuyo. Awakhala kwenda ndi akunkuyu kuno. Mukuziwa inuyo. Ena anu makatengako ma-t-shirt a Congress. Ndiye ndikuwuzeni. Kuyamba paja ndimafoka pang'ono nanga sinali MP chabe. Sinali kuchipani nalibe tumpano. Pano pande titana. Sakubisireni. Pano pande titana. Anzathu amakhala very loyal kuchipani chawo. Koma ifeyo nthawi zina timafuna tizisokoneza tokha. Chifukwa yake tinapanga zinthu zosamvana kupereka boma ichi. Lero tikuzunzika ndifeyo. Lero ndikunena pano kunchinji aliyense anandi afedereza. Lero ndikulankhula pano andisuse kudowa aliyense walandira. Kukasungu aliyense walandira. Kusalima chimanga uchita kututa daily. Pano inu mukulandira chani. Ama sakutiwerengera nkutiwerengera komwe. Ifeyo akumwera ndi anthu akumpoto akuti ndife agalu. Congress kunena zimenezi. That I was at okay. Tadikirani. Tikuchosani pa 16 September. Ndiye tikuonani kuti zopusa zanuzo mukapangira kuti. Akutenga nyamata azikwanje, azitopyezi, azitikapa. Bishop azuzule akuti tiye naye. Pano akumpangira plani yona mupheso bishop. Kodi mupha ngati? Mupha ngati? Ndale za usavage, ndale zokupha, ndale za ubulutu zinapita zimene zichanika musu. Pano tili matipate, aliyense ali ndi ufulu olankhula, aliyense ali ndi ufulu oyenda pansewu, aliyense ali ndi ufulu ngati Malawi kupanga chimene akufuna. Ndiye inu a Congress mukamazitenga ngati maduli. Tadikirani. Tangodikirani. Nthawi yanu ikubwera. Ndizatsogolera ndi ineyo. Chifukwa ine ndiye ndikukuziwani bwinobwino nonse. Nonse. Nduna zokuba zokha. Mahotelo mukumanga usalima tikuwaona. Makaa haya inu mukusegula inu tikuonani.
tikuziziwa mafailo ake ambiriwo ali ndine ndikusunga ndine ngati National Organizing Secretary wa DPP, ngati Member of Parliament wa Blantyre City Southeast. Tikhoza kumangolankhula mwacheza koma nthawi kupita. Ndimafuna kuti kwa lero ndikuthokozeni nonse kubwera kumpanda kusacheza nanu. Ine ndine munthu wonyadira kwambiri ukamapita kusangalala. Ndiye pano tili kumapeto a programu, mundilola kuti tilekeze pompo, koma nkhani tikunena pano ndiyo kuti tipite ngati ana amosi chaka chachimwali. Kumvana nkhope izi pa 18 kapa 19 September akazalengeza kuti basa dati afikano ku State House, tikamaza sangalala nkhope izi zonse zizakhalepo. Osati tizafunsa kuti kodi acheya aja alikwani, iye anapitatu amene ajafa limodzi ndi lambo zanu. Kumvana nkhani ndiyo kuti kunoko sitikusintha MP, sitikusintha makansala, sitikuchosa boma ili lachakwera lopusali, tikubweresa adati atikonzere zinthu chosangalasa. Mwana wa datiyo akuchoka sumu wathu momwe. Zabwino ziziyambira kuti tamvana redi, tikapanga mistake tizangokuyang'ananiso. Pano tukonza zinthu. A director tikuthokozeni pomalizira penipeni chifukwa mukabwera inuyo nimamva kukoma. Ino ni nyamata nzanga komanso tonse tikugwira ntchito kuti profesa abwerere papano. Zipitirizani kuti panga support. Mwezi wathu uja munaliso pompo, sinimachitenga chinthu ngati chachizolowezi, koma kusiya zintchito zanu kubwera uzakhala nafe pano nimamva kukoma kwambiri. Pa nthawi ino akatha kutipempherera zizapempha kuti azimayi apange laini, azibamboso apange laini, kuti ine ndikayime pa geti sazikane nanu. DPP wae nanga mukafike ku nyumba opanda kamba wa mwana ndiye munali kwa samezi. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni nonse. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.